ayunan buat adiknya Mbak Aruna besok. Ini mereknya apa ini mah? Joy. Ini yang mid Sansa 2 in 1. Yuk dibuka, dibantu mama ya. Ya ma. Awas. Pinggir. Nanti. Wah ini besar ini. Gimana ini bukanya ini? Jangan Mbak Mami ambil. Berat ya. Apa ya kamu? Ini loh. Nah, ini mesinnya. Berat ini. Ini kamu megangin kameranya. Biar papa aja yang ambil. Ini semua mas. Jadi satu ini. Berat ini. Oh, buat ditaruh aja, taruh sini, taruh. Nah. Itu dapat apa aja Mbak? Ini dapat apa ini mah? Buat kepala. Itu punya aku. Punya adik. Terus buat ini. Buat kepala buku ini. Ini loh ada bukunya ini loh. Ternyata besar sekali. Ini dapat adapter. Ini isinya apa? Ini masih ada lagi nih mah. Sakit. Oh maaf. Itu masih ada lagi tuh. Ini kan aku dipotong. Ini besar sekali kardus. Ya Mbak Ona bisa masuk sini loh ini Mbak Ona ini. Nggak bisa keluar kamu nanti kalau masuk situ. Mau? Aku salahnya jatuh. Enggak jatuh nanti nggak bisa turun. Mana? Iya. Oh iya. Gimana ini? Ini Pak? Ini? Kita pasang dulu. Udah, ini adiknya mana? Terus dinyalain ya Mbak. Tadi gimana nyalainnya? Oh ini adiknya Mbak Una. Tuh ketawa adiknya. Dah, yuk dinyalain. Mbak Una tadi tahu toh nyalainnya. Wow, kasih lagu Mbak. Adiknya bubuk belum? Udah, masih melek gitu kok. Ini loh, masih melek adiknya.
siapa itu? Ini punya adik ini. Iya, wow. Gak usah didorong, itu kan udah gerak sendiri. Ini loh. Jangan. Ini kencang banget ini loh. Ini apa ini? Ada yang masuk sama mendorong, ada yang samping-samping dong. Terus itu maju sama mendorong. Bih, Suara alami. ada suara air. Jangan. Burung. Ini. Ini apa ini ya? Jangan. Itu tuh buat rokernya kan enggak, nek roker tuh tadi loh. Bisa apa? Yang sing manual. Hmm. Udah ya, Dek biar bubuk dulu ya. Cak lagi teman-teman. Dadah. Dadah.